kawinan beli mai ngruruh adi manah pamedun sing ada lén. Mula ada ané utama lakar baang beli mai. Né té beli, apa gapgapan kéto beli Madé? Penting gapgapan. Adi. Né ada ané buah lakar baang beli. Tapi adi. Apa to beli Madé? Tekén beli. Nah, niki napi? Napi ané mungkin wénten niki? Aduh, tiang demen pesan beli. Sawiréh tumbén melang pesan. Melang pesan ngisi, adi ngisi bekenan. Beli ngisi betul, melang adi, ada yang ada. Aduh, aduh, beli Madé. Aduh, aduh, aduh. Adéng, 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 adéng. Adi, yén suba bener. Jalan basah, jalan basah. Jalan basah. Sakit, aduh, sakit yang beli. Jalan basah. Ya. Nang udiang mongkot tembok, durna bengawan. Aduh, nak munyi. Aduh, nak munyi. Aduh, munyi kéngkén. Tiang sing bani, Beli. Uliang jejak. Adéng-adéngin lo. Bang sing iku sapu, bang sing pecah sing iku. Nggih. Pacak duit. Pacak itu di depan negeri. Aduh, dia beli depan. Adi depan. Ya, isi ngegat-ngegat beli depan. Pacak begitu. Kebus dingin apa? Yén pacak duit mula kebus dingin. Apa kuwi sukete? Di samping lebak itu, latihan masang bed. Iya, ini semangat dia manggung duren. Oh, belah duren. Eh, pokoknya gini lah. Ulung-ulung kowe. Yen nu cenik kene ni nu muda. Sing kan. Nang ada. Sembuh. Nah. Ini muda. Malah kan kosong pasti dia beli nagel nih. Kosong. Sing dadi. Yen ba ulung be mani semengan alin, semengan. Cara durenane tuni ane panggih niki dewa. Yen aliang uling di kulit, uling di rupa, uling di sisi. Waluya angan beli. Guna ring rupa, guna ring kulit kewala. Disubane ati medar mara. Utama luwih prasan. Unduk tresnan beline wadah tunggal ring ati. Inaya, asapunapi Sang Hyang Baskara Dipati mulang ring alas. Wadah, pakéto tresnan beline. Sabinané tresna adi sang mangku beli kelawan adi. Abu, yén suba kéto dalan, langsung ngaran pengai, ida iki belakang dia suwano. Sareng ketiga rauh mriki, saka kangin makauh gelar gelur, kadén jero tiang bongol dini di pasraman. Nyén, nyén, nyén sujatiné jeroné ajak tiang. Nawang Guru, titiang Wayan Buyar. Wayan Buyar. Uli dija, uli dija, panegarané. Désa uli dija. Titiang sampun dengan sugih di Karang Gunting. Ah, niki ampun. Niki maksud titiang Wayan Buyar saking Karang Gunting. Karang Gunting. Nggih, titiang panekan, niki panekan. Gedé kedampak, reraman titiang Guru, reraman. Para iya. Para jadi duka éling ya. Para yang bekencang langsung. Iki gedé kedampak. Nggih. Iya, setawa reraman. Mula saja ning, yén unduk bapan jenengé, dia nak cerik-cerik, nak kelih-kelih, nak tua-tua, dia suba sing nyidang bangun, suba makejang nawang, kawilian, bapan. Pas. Nah, coba kéné. Kegiat tadi buka bapa nolih cening teka mai. Apa ada kal teka jang cening? Ya ada luir mungkin cening kal melaksana apa mai. Nah, dari orang gitu. Betul, betul. Nanti nak pun. Titiang ten akéh matur kan Guru nang janiné. Titiang rauh mriki tangkil ring Guru. Benar, benar. Oh, niki, niki. Wanto, biar-biar. Mulih-mulih, mas, berlian. Mas, banten titiang sami, sertifikat wénten 12. Ini, ini, ini. Merasa kéweh bapa nampi raos ceningé. Tekan ceningé mai, tetujon ceningé mai, né sida kadang ké badan bapa, dadi jak sakit suba ngedéng arta brana, raja molih-molih ké bapa, apa kéngkén nyet cening ini. Ati mabalih kori. Mapi-mapi balih jero. Guru, Guru kadén madué oka istri. Nah, pas. Sira Guru baca. Diah Kusuma Sari. Oh, Kusuma Sari. Sari. Oh. Nyén jenengé? Ya, ya. Udah kéweh-kéweh. Ning, dini babagia keneh bapa. Nggih. Kén kémawinan kéto. Bapa ngelah panak bajang tan péndah buka i bunga, sedeng kemang panak bapa jani liu tumlilingan gumatak gumitir sida pang nyidayang ngisep sarin ya. Nggih. Kéto bagia keneh ngadep cening jani pun pang sida ketemu kén panak bapa. Nika mangkin Guru, yén sampun Guru winjayang okan Guru kén titiang, oh, ampun mlaku kéné. Dadi, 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 ya. Sami baru. Gambar modern niki, oh, aja. Mas, oh, oh. Nah, dén, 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 malu deh, dén, bapa kéto, bapa sing nawang di, di, di. Kirangan malih, atur. Nah, dari. Kaosan, paling duduk, wéh, wéh, wéh. Rama kan ijo, Ra. Ampun, ampun lagi. Biar apa kéto, Pak? Woi. Nah, jero duka malu nih. Pas aturang, uyah aturang, mako aturang, pamor aturang, corok, brak, brak, brak. Amun bapa kéné, to. Riki kantor ring pasraman. Oh, malah orang dini. Nggih. Sing bisa mati teteh uyah bapa dini. Ampun, nang séda, nang pang, panggih nopo marabian sareng peken titiang. Yén mbok kéto, ja, lega bapa nrima. Nggih. Kéwala pang sing bapa ja ngebémbéng, ngemang, pada cening, ning kakang panak bapa malu kaum bapa. Oke, dulu, dulu. Sapasti, Lé. Adi kéné né. Nyet bener kéngkén né. Oh, dong né. Dong né. Iya, Pak. Ya, ampun, Oka, dong, jani. Ah, dong, dong, dong. ilang bapa tuah ka moto-moto, ba. Nah, jani buka raos ceninge mara dot pang sida jangkep nglawan pianak bapa I Kusumasari. Jani melah cening ningehang. Yen unduk tetujon ceninge pang sida jangkep nglawan pianak bapane, lega san bapa nrima. Kéwala sing bapa nyidang ngisinin pamedih ceninge. Yen mawinan kéto, pang sing bapa tua pelih, mapan ni panak bapane ni dah longa, panak bapane suba jangkep bapa, jatuh karman bapa nglawan pisan. Ai, ai, onek nanti menjenguk. Iki nih. Bangun. Burung. Apa, apa, titiang matur ke guru, titiang kena sopan. Tadi kok kene bener jamine. Niki, kalau mantun guru, Ratu, lamun sing labuh, nista gelap udah kalau mantu. Kalau di apa? Wih, sombong. Bang kesugihan sing, Bang kesugihan sing. Sombong aja. Ini, ini. Wah, taman daro jani itu masih cinta, cinta. Memang cinta lama. Ini belang ya cening ngraos. Kaden cening monyang. Anake ulap ken kawirian, wi ulap bikin nganto brana, nu masih nak ada. Lacur ja kone ya, lacur katampi ya. Nu ada keto, sing cara sesuak ceninge. Kengken raos bapa mara. Kengken raos bapa mara. Pang sing bapa tua pelih, tak suba jangkep bapa pianak bapa. Nah! Weh, yen kene raos gurune. Satmaka guru, mula sing demen ke dewek titiang. Nah, sing demen, panak guru pang sida majangkep majangkep. Ini nah, ini nah. Yen keto pelih ben cening nrima raos bapa. Yen ke bapa nang keto. Taen bapa ngorang ni ngenistang mungkodan ceninge. Taen. Nah, kene jani nah. Barang guru tiang sing ngigen, isin barang guru, tiang paksa. Wah, sok! Sok, sok jari, sok, sok jari. Wah. Weh, weh, wah, nek manu. Sapa sira punika? Terus sing ada lenan. Panak Gede Kedampal di badan Wayan Buyang. Wayan Buyang. Mula setata bapa mulih tuli bapa punawang. Mula setata ngai oro-hara di bumi, di jagate sing nawang tata krama susilaning jelema dadi manusa. Nah, wah, munyi pengawak. Yang sampun iku, Bang, yang titiang jagi newerangan iku ya. Diolas bapa.